Ball round, bwoy look like a satchel, yuh know. Ball round, so just watch it. Look like him though. Same bwoy weh run fi ball, yuh see. Trust me, yuh know, foreigner eat some big food right now. It is. See bwoy deh a go run back up on the field. Sean Moon feel dem something yuh waan use. So lend dem, yuh know. Well, yuh know, mi feel still pretty now. Lift it and carry over here. Yeah. Sean Moon can put on one next field long ago. And next field can be long ago, alright? Yuh haffi dump up. A two field, Sean Moon have, a two field deh unu deh have now. Yuh see dat? Two field a one. But mi a seh one next field can build down a gully beside the field. And clear the land down deh so. And fix it right. Sorry, man. Next field can build. Right now, two field a one. Seh nuh bring it. Bredda, man tell yuh bring yuh next shoes, bredda. Yeah, man, tell him already, man. And him left him next shoes. No, go drive, drive go. Yeah, man. Take the captain. Cause I want the captain fi borrow. Man tell him bring it. Don't go feed, bro. By the key there. How name Dodos? Man name Dodos. Hey, hey, bring me somebody. Go link chef, man. Go on, man. Go link chef, man. Go the chef, Richie. MG Sports. Richie. Yo, just go on a tent and ask the chef. How mi did lend di scissors the last time? How mi did lend di scissors the last time? Who did cut di back the last time? Look like a chef. And mi cut everything and mi give back the scissors. Give me a slice, you know. I'm a cookie food. Yes, sir. Yeah, man, fire. Yeah? Oh, mi have it. Mi nuh give yuh. No, yuh know, mi nuh remember if yuh give me, yuh put it on the table and mi take it out. I didn't remember, so. Yuh a go beat mi fi dat? No, mi a tell yuh seh mi give it to yuh. Can't stop that. Mi a talk bout who did cut the box the last time. We cut everything one time. You want a spoon? Time and greedy gyal dem last night, you know. Oh, oh. Greedy gyal dem. Man. But Illy nuh here. It's just so slap. Mi seh, yuh nuh see old man? And the old man a seh, "Hey, young boy, yuh want look fi mi, man, yuh can go." But dat thing, she nuh different we reach. Like it is, seh dog didn't come. She nuh stay. Come on, eh. And then kill KC inna sitting final, man, under 16 final. Brother. Brother. Oh, yeah, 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 true. Brother score, see how him score from. Play on the right wing. Dead on him birthday. Yeah, man, dem kill him back when him On him birthday, him dead. Yeah, don't say him collect something. Yeah, the shooting. A somebody weh know him took him up. On him birthday, him plan dat fi him celebrate, yuh know. So dem go fi Josh on him birthday over there. So mi a try show somebody weh know him, dem thing deh, yuh know, dog. A man weh know him. Josh got a Canada gonna live, yuh know. Move out, I know man dem, I know man dem, a Josh. Yeah, man, Josh got a Canada gonna live and seh, "Bye-bye, Jamaica." It's a Mavado style. Can't blame him. Yeah, man. Go ahead. Get out my license, go on, go on. I'm over there, call. I'm take over license, man. Big thing for them over there. Oh, you down there. Jamaica nah give him, America give him. I know one. I know one. You nuh haffi tell mi dat. And him can, and my family want thing dem, eh? Dem can get the big one dem too. Mi seh, yuh know mi seh dat one. It very easy fi get over deh so, and the basement full. It very easy fi get. And one license run gun over foreign now. When yuh get one license, yuh can buy everything. Jamaica mek every man buy gun, now have gun. Jamaica do. Mad. Yuh want be a dead body out here. Everybody. Be a dead body. Who, me? MG, I think I saw him, man, I saw MG. No, sir. Oh, yeah, military man, a military good. Still hard, yuh hard fi get same way inna army, man. Careful, yuh can't get it so easy. Yuh hard fi get inna army same way, man. Even inna army, yuh hard fi get same way. Yuh haffi give money. Police and soldier easy fi get it, but it still hard. Amount a process yuh haffi go through to get it. Yuh get dat? So yuh work, but yuh work, yuh have a work tool. Yuh see him? Mi nuh understand dat. Wait, what dat? Yuh work wid it every day. Yuh cyaan get one. Dem seh, yuh know, what dem call it? Dem seh yuh nuh responsible. Dem seh yuh irresponsible, yuh cyaan. Yuh cyaan have it. But dem seh when yuh a work, most a di time yuh under command, so yuh know, yuh follow instruction. But when mi a lef, I was a commander still, so. With the big old iron. Nah, mi a seh, but mi nuh see di youth deh, di next youth. Di same midfielder, mi nuh see him. Dat mi a seh, di same one inna Jamaica jersey. Mi nuh see him. Maybe him a move this one, but him can play again. Under 16. I know under 16, boy. What? What's what? Yeah? This everybody come fi see, yuh know. Come, Stats, relax, relax, relax. Relax, Stats. Stats ball, relax, relax. Feel wet. Well done. Watch him a come, a wild man, a countryman. Tek time. Tek time wid dem. Tek time wid dem, a countryman dem. Alright, relax, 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 relax. Mi a tell yuh bout di three yah, man. Yeah, man. Yeah. Tell dem bout di three yah, man. Three yah mash mi up, yuh know. Yeah, relax, Stats. Mi cyaan see nothing pon di side deh. No, him cyaan pay fi dis, man. Him cyaan pay fi mi. Relax, Stats, relax. Look, yuh know. Stats ball, relax, Stats ball. Come, Stats, leave it alone, leave it alone. Mark up, Stats, mark up. Yeah. That's a good side, man. That's a good side. Di game nuh set yet. Yes, sir. Can yuh see how di man dem start di game good already? Like, good, good, good. Di game just nuh set yet, but that's a good side. Yeah, man, next time we coulda bet any money now. Stats first ball, don't mek it drop. Stats first ball. Control, control, talk. Hey, dem play fi Cavaliers too, yuh know, di ball. Him go fi national. Him go fi national. Watch di ball. Two big side. Watch di ball. Start shoot. Him nah go nowhere. Yuh see him, boy, bredda? Him nuh good. Where Square? Where Square? Don't fuck a ball. Better try yuh. Him slide, man. Him slide. Back post. Yo, Sunshine tell mi seh, good. Yo, more di three deh chop down, yuh know. Give mi a chop when yuh done. Three deh give mi a big problem. Sunshine seh, him play last year, yuh know. Wing back, yuh know. Cup against Manning Cup final, yuh know. Him play last year, bad. Quality player. That's a good team. Try to lose a dem. This a boy play on 17. Him go try. Oh, your TV a work now. Yo, your TV a work. Where boy smart? Yuh know more your team, more yuhself, man. Watch it. Good tech, boy. Good technique, a kick a ball with a good side. Ball. Good ball. Shake it, man. Shake it, man. Man, man, no miss. Shake it, man. Ah, shake it now. Stats a wah gwaan. Relax, Stats. We nuh even fight it. We a score early. Dem see him gear deh. Water bad. Him nuh used to dat. Relax, relax. We talk and relax now. Keeper. Relax, relax. Look up. Look. No bad, no bad. Two foot. Dat shoot go weh. Two foot. Cavaliers, Cavaliers, Cavaliers two centre back, one, two. Hey, someone, yuh know, a TV a watch, yuh know, yuh know. Yo, I wanna feel di keeper dem pon di air. Yeah, man. This a TV, look, man. Yeah, so a TV. Yo, mi see it, man. Oh, scout inna. Yo, take care, yuh know. No. Oh. Sir Jermaine, link back him and see if he can get the, yuh nuh haffi beat a, yuh nuh haffi beat a team if yuh know who yuh a go against. And if yuh go play inna Maga Court. What name? Super Cup. If yuh know who yuh a play against. Yeah. Maga, take a central boy. Yeah. Yeah, go down to. Money a push up. Money a push up. I don't know, now that camp, nah go, nah go out. 20,000, man. Ball game. 50, yuh know, man. That's 3 points, man. Or 4 or 5, let me tell you. Boy, yeah. They have him. You know. Yo, your Margaret go ball. Yo, your Margaret go ball over here. What you mean? Oh boy, I'm going to go, Margaret. Huh? Margaret, he pass that. That's ball. That's first ball. Boy, uncle brother, you know, man. Yeah, you know, dog. Him lose that, yuh know. Him lose that. Man now, man now. Man. Oh, inside a big. Bitter bit. Water. Watch di water, bitters. Water go sweat up. Tell dem this. If I'm know mi dog like Satan. Easy. Watch di ball. Watch it. Referee, watch di game. Play some good game. Like Satan. You know. I know work so clear. Alright, I seh dem pon reserve till di rain start, mi Jenna dem. So mi a go mek a move now and go and look out a mi eye. So when di rain start, a reserve. Some man nah go down here pon di field. Some man can't run up on it. Gooden with di header. Good, yuh bucket nah go in no good. Yuh jump higher fi it. Good. Di boy tall, man. Pops, every day I'm angry with the JR. Counter. I will Jeremy. Come on, start mashed up deh so. Every day. Him and the first ball. Here on the ground. Roll it inna channel. Yes, thank you. Look how we love my guy, system, boy. Oh, man, you must bomb over here. You finish it, man? You know, see no system. You know, yeah, see no system. Come, Papa, win that. But when him go down a CC next week, so mi go train. No. And the coach give mi a talk, mi like, and you know, see, but weh I go seh? You can't run a JC. You can't run a JC. Malcolm, stop. I'm like a JC a DV. Stop, just relax, stop, man. Relax, man. Don't worry about yourself. Relax, feel wet, you know. Inside mi a put him. That's bad. Relax, mi a put him inna side weh him have to go. Take control right now. Mi a mek him train a four side, and a mi a choose di side weh him a go. And mi a train and watch a which side a better side. Too easy. Too easy. Hey, weh I do? You pay fi dem mistake, mi brother. Yeah, you can't do dem fucking. Can't get about six then, man. What the coach a try then, man? A try play fancy football. He play football when he didn't play last year. Can't mek dem fucking mistake. Dem have to pay fi dem. Weh him a try? Eh? Man a try pass round di ball, brother. Mi know, I know him a talk. Mi a talk about that team. Ma? No, I can't refer to contact. Ready now? Father God, Father God, do me a big Father God, do God. I mean, we don't want schoolboy football lock down because we don't follow instructions. Come, sir, watch the ball. Don't wind up, you know. Just score a while. Relax. Keeper. Good. Relax. Watch out. Masha done 3-2. Yeah, man. Eh? Yum. We get two man in the back. I two best defender in the league this year. Score. Present. Score, score, score. Nah, man, no, I know who side. Out port side I come from, man. Dem have to score. So they run dem have to protect dem. Have to score today. Big. Man, dem a play good, man. Yeah, man, protect dem. I beg you, man. Leave it and see outside, like you can see. I agree that one. Wicked. So give me that one. Water save una, a tough field, so you know. No, sir. Him buy tough field. So dem want to mek unu score a while ago? Eh. I wanna see the ball a while ago, dem score three already. Hello, sir, sir, clean. Watch it. Thanks, I do. That's not second. But that's someone team weh really second football. Dem play direct and Watch ya. Dem a beat dem, you know, but dem a score. 5-1. Weh I get the ball, man? Look a boy, you see, as So effort weh him put in. Well done. And that we used to, you know. That we used to. Bounce the ball from the ground. That we used to. Don't wild up. Bounce the ball around dem countryman, man. See it there again. Watch the ball and shoot. Watch the shoot. Just like a control ball now. Stick it with the body over it and relax. Yeah, man, no play. Little and Come, Stas, mark up, mark up, Stas. Water from, take out it, please. Ah, bless up the boss. Maybe like rain time still, you can't choose anyway, but at the same time, just jump up and turn big side. Good coaching, bro. Good. Good. Watch out, watch out, watch the keeper. Deal with them, Central. You tell Central have to score today. But we score, man. We score, 'cause Yo, we can bet him before to 10 grand. If I want pay, we pay grass, that's a kill dem about six. So, can't get them six, but we can bet him before seh Central have to score one. So the judge ball game. Just one more and seh. Ball game just start play. We must see more time when it's a ball game, so I go. Yeah, we seh, boy, yo, before we can bet the 5 grand, seh Stats have to get one. I see, I see. Central have to get one. If you know Philip Williams, look better techniques than look better techniques than the next. Ball! Ball a sail pon the ground, man. Yeah, that's how they good techniques. Wow. Ball sail pon the ground, friend. Wow. Man, is skill, brother. Skill. Good try. Goal line. Good try now. Four you have him. Good. Well, square. Good. Square now. Yuh can't tell mi seh dem right. Nah, dem tough fi real, man. A best ball from mi sit down yah so, a best bounce mi ever see. Dem ball a move fast too. No, right, dem from Calabar match, a last one fi go home now. A Wolmer's and dem play two best match. Yeah, Wolmer's side that. Play good, yuh know. Wolmer's Wolmer's match is nice. Mi nuh see no baller match up to dem yet, even though this a game. Di number 10 weh deh pon Wolmer's nuh kill anything, no boy. Di number 10 calm like cucumber, yuh. Man, di 6, a two killer dem inna man in cup this year. A four goal di man score, yuh know, man. Man turn three a dem. Man turn from way out, di man kick three, two a dem. Wolmer's have a number 10 though. No keeper, yuh know. Di man kick one close, yuh see if di keeper did try stretch out fi good. Wolmer's have a number 10 though, terrible. Yeah, man, calm yuh phone down. Man nuh play, di man calm, killer. All dem a run counter clean, man. Di man just a beat dem easy. I wonder how dem nah catch this. I know seh dem lose one a dem best player. Just a beat dem easy. Captain from last year. P? How him gone, MG? Yeah, yeah. Eh? Good goal again. MG? Eh? How him gone? I did. I post that leg. Yeah, yeah. Good cross. A P a unu striker. I did him gone. No, no. I did. Dante Dacres. Gone, I did. Yeah. He lazy bad, yuh know, dog. And why did I play cool boy? I love Barrett, Romario Henry, fast like a jet. Down di line deh too hard too. Mi a give people problem. Yuh haffi get Keanu Jackson. Yeah, him deh so. But yuh talk about him till can't play. Come on, di man dem nuh understand what I tell yuh. Who dat? Him. Wanna play, him deh play fi True News today. Can't play fi him till. Who dat? Oh, left back. No, Bernard. Come, Stats, man, we a play like dem. Relax, Stats. Wah gwaan? We a play fi True News. Yeah, left back yah, dat man. Him can't play. Bubbler. No Bubbler mi a talk. Oh. Yours out. Oh, Bubbler bad, Bubbler bad, man. Him bad, yuh friend. Bubbler bad. Boy sick, man. Yuh man, yuh man technical, friend. Bad. Him go down di line. When yuh play fi River, yuh got Dinthill, man. Yuh get in something up there and seh, man, come. Trouble. River, yuh Nah, play no ball. Di man deh a killer. Three young same way. Relax, watch di ball, watch di ball. Yuh know who mi a talk, man. Mi nah talk Bubbler. Idel, man. Idel mi a talk bout. Good goal. Ooh. Gone. Oh, good interception, boy. Yuh see yuh one deh, yuh seh gone. Idel, him come from, I seh, Dinthill tek him. Him a play like, him a play wing. I think a Keanu, a midfield him a play, midfield. Midfield, I think a Keanu gone then. Yeah, him can't play fi Dinthill, mi tell yuh from now. Yeah. Eh? And di coach reason fi Idel. Yeah. Wasting time. Eh? Transfer. School him left and go Idel. Eh? School him left and go Idel. Unless a dat. Unless him left from one school. Him left from Holy Trinity and go Idel. Is a Holy Trinity coach a come from? Did he play for Holy Trinity? What do you mean? Di man a tell yuh, di man a show mi everything, bro. Yeah. Man, alright. Yuh have one something, yuh see, enter and show yuh it. Military going. Dat wi tell yuh if players can play. Yuh see pon di ISSA portal. That's how we know seh Matthew can play fi Holy Week. Yuh see ISSA portal, yuh have one thing weh come up wid two transfer pon it. I don't know, I think mother, no, no, mother will get subject. Results up about it. Chuck pon it again. Chuck pon di ball, boy. Chuck pon di ball again, man. Yuh nuh smart, yuh know. Mi a go ground, yuh know. Of course, mi a go ground. See it now. He faster. Watch di water, watch di water. Centre back dem play last year now. Good, yuh know. My boy, my boy, we turn artist now. Now he play pon di side too. And he fast. Yeah, Aka Flame or something like that. Come, man. Come, you better than that, man. Cool. Yeah, I go watch you later. My side, my side. Wait, wait. Play at high level. What a show. Conditions good still. Look up, just look up, just look up, look up. Hold up a fucking neck, man. This one, this is the one play. Come on. Weak, man. Brain, man. Side, a better side in composure with di ball. Oh, him dead, man, yuh a talk bout, yeah. I remember seh Central a try play a different football, you know. Yeah, road, okay, I drive on the road, see them, man. Yuh haffi remember, yuh know, di Central a try play one different ball game. Central normally play so. A be a boom, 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 boom. Dem a try change dem play. Start first ball. Don't mek it drop. Like di ball game dem love. Why, boom, boom? No. Ball fi attack fi di ground. Ah, dat dem a try though. Mi like it. Look at dem play di ball. Yeah, yeah, see. Bomba! No, man, broke it. Tackle boy. Hard! Fucking boy, dem seh fi come out. Hey, boy, we jump. When my guy tackle di ball. See, look how much shake up and move. Shake as fuck. Seh, yeah, heavy. Man, a jump out. Him brave, eh? Bloodclaat tackle. Mi nah go in deh, sir. Mi a side dat, bredda. Yuh never listen much. Yeah, baller, yuh haffi come a country girl dem love town, man. Yeah, killer. Yo. Yeah, baller. I said di bench a big, pass that bench. Yeah, man, when I come a country, old school deh weh. Old school, yuh fuck out. Charlie Moore, Maggie. Have a ball long in school. Seh a town yuh come from. In Freckleton. Every girl, yeah, yeah, fuck it out here with di KC boy dem and di Georges and di JC, man. Yuh look like a likkle baller. Stop come a school. Yeah, mi tell yuh, killer. Oh, yeah, man, seh Freckleton stop come a school. And Freckleton seh him a play D Cup this year. Freckleton seh him a play D Cup. D Cup. Who's Freckleton? D Cup. No, no, D Cup, one in cup. Whole a Jamaica country, man. Yeah, Freckleton. Mek him know whole a Jamaica country, man. Yeah, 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 your place. Your place, which part Stats dem, I tell yuh seh right now yuh can't find him, man, in here, right? Which one dem bad on him? Him bad? Boom, boy, walk him. Mi seh yuh, when di youth a dem charge him up, yuh seh, boy, mi nuh waan lef, yuh know. But true yuh old people live at home. That's why mi hate charge him school. Man, him ask di ball, man. Yeah, yeah, dem a love dem. Yuh know, di player dem inna di school. Dem down di youth dem fi thunder di. Yeah, yeah, yeah. Yuh ball, man, every day. Remember seh di man love it. Man a come to mi and seh, boy. Richie? Richie a baller, man. Yuh see, yeah, man, a baller. Sensible player, sensible player, yuh. Yeah, no, no. No! No! Young people, everybody do mek mistake. Ram himself inna it. A best techniques yuh go wid, man. A best techniques yuh go wid, bredda. Yuh never go over it, man. Dem better techniques dat. Yeah, man, dat right. Boss, better techniques. It just not right. It just, yeah, it just catch yuh. A better techniques dat, bredda. Mi hate man a kick ball wide. Stop first ball, stop ball. Kick ball, boom. Yuh nuh know whose pint a go. If yuh nuh place a ball, yuh know seh okay. Oh, mi a go a school a play football. Mi never know seh everybody and anything a control ball. Yuh know, that's better. Nobody nuh teach mi anything. I'm a big old man, mi learn dem something deh. Only thing there's a ball before yuh can play. Ball a ball. The ball, yuh play D Cup. Money come play, bro. Dead in dem, dead. He's out. Yeah, man, di captain boy have to. Yuh can't defend, man. From last year, we see it, man. Seh man foot dem big, bredda. Stop ball. Don't mek it drop, stop. Yeah, well done. Man, him foot dem big fi real, nuh, bredda. From di part time, man, bredda. Eh? Because di centre back dem look whole power work. And him leg dem. So, now go pick up this year start. Yeah, man. Well, I got a penalty, yuh know. Yeah, man, man, if yuh give dem trouble, go on, man. Man, if yuh give dem, a one side can beat dem and a JC. Eh. One side can good trouble a JC. Tell mi a call. JC still a good team, man. JC a good team. Eh? JC have good team, see mi? Yeah, man. Why, some, this is 2018, 2009. Blake a play back? No, Blake gone, bredda. I see him, him seh 2008. Dem will find money and pay him fi come play. Blake. I see him, him seh 2008, 2009. Come, have to go and charge him up, boy. I've got living over. No man couldn't tell nothing in history. Yeah, I see him, like, God, man seh, no man couldn't tell nothing in history. Mi see di side. Come all a Rossi big side up south, 2008, and give dem JC, we kept go fi him, yeah. Much money dem out here, sir. All the big side come out of there. Mad, yeah, mad, bredda. Like US. Hey, no, Mister Mix. A must. When we beat a Rossi 6-0 up so. When we mek us old people start come back out of dem house, man. Go watch all dem out, man. People give up and done with di sport, man. Start come back out. Believe, man. Eh? Magarat go Rossi go create di biggest upset. Mi did deh when it happen. Man seh dem player down deh and no side, no side nuh come beat dem pon di ground. Down deh. One love. Margaret, a only side come beat dem. One side never No side nuh beat dem down deh a Rose Hill. And a which side? Who didn't tell yuh seh? Who yuh a tell lie? Come, Stas, mark up. Stas, mark up. Mi a tell lie. A nuh mi a tell lie. A nuh mi a tell lie. A nuh mi a tell lie. Beat who? Margaret catch him. Man seh beat Steph pan him own. Charlie Reid mash up di game down deh, killer. Margaret a kill him. Reid mash up di game down deh. Alright, look at that. Alright, look here, we go play Stets Cup. And this now we go play Stets Cup and Stets Night Cup. And who go final? And we go final. CC. We go tell Stets. And up on dem feet every match. And di one time we ever play CC inna history. Di one time we ever play CC inna history. Check history. One time Charlie Mountain box CC. One love dem get. Yuh know how much money man lose down a Dinthill against Margaret and Rose Hill? Man seh, yo, no draw dem nah bet. Margaret just draw, Margaret win. Down a Rose Hill, down a Dinthill. Rose Hill man dem come deh, dem sure a win. Yo, dem defend a real draw, man. As a coach, unu coach seh, so 2019, di side mi have, when Margaret have mi one love upset, a bwoy bet mi 30,000 mi side. If mi side mi score two goal, or 50,000 mi bet unu, 'cause mi know mi side fi score 10 goal, 15. Well, dem man inna Charlie Mount catch dem, Charlie Mount dump dem, dem deh here, dem. When that? Ball boy. 2019, man, 2019, mi a tell yuh about when Peter give we one love up deh. 10, nuh forget. And dem thief we goal too. Dem thief, first thing dem thief a little goal. Now for that game, dem thief little goal. Peter bring Margaret far, yuh know. Well, ball, dem nuh perform. And that with Margaret deh here, di Percy dem nuh perform. Yo, man, in Derek, yuh fret. Yo, yo. Papa. No, we are good techniques. No, no, that don't mean that. That should be So Peter play. A Perky a ball. Right up a half. Watch di ball. Bucket game, bucket game. Bucket game. Well done. Try go on, keeper. Try go on, hold on. Him can't play Peter. Yeah, dem two youth dem inna back, is a Premier League experience centre back dem, yuh know. And a bwoy score goal pon dem and anyway. Outside, outside, outside left centre back. Yuh have youth down a Lindsay walk round and dem a defend like cone. Oh, yeah, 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 youth a Lindsay deh so can walk. Walk round a bwoy like cone. Yuh call him name now? Ellis. He used to walk round. Ellis. So he used to walk round him inna 17. No, oh, bad boy. When they a child, man. No, no, ask Ellis that. It's free time. So boy, yeah, man. Boy, boy, boy. For sure. Us man a run di Premier League and Towns Segway. Matty, we walk round him, man. Linstead man a run Premier League and Towns right now, Segway. Who win di league weh deh out two header? Because dem nuh memba seh Linstead man come do dat at all. And we win Premier League. Linstead man. Linstead him come down. One win Premier League. A praise him, a praise him dem deh. And him brother go win, and him brother win di cup. Yuh see him, yuh know, him brother win di cup. Well done, boy. Him brother win di cup. JDF. JDF Cup. Him brother go win JDF Cup, so yuh can't talk to dem. Yeah, yeah. Tackle boy. Papa, bounce and move, man. Two centre back. I love football, bro. You see. And Sule pushing career far and I'm ready to go. He nuh give up like some youth, just give up. Man. All of dem, all of dem give up. Man, come, big boy, come, watch him. Mi know, man. Big boy, so we. That boy, that's that boy there. Just your phone a ring, bro. That boy there good, but best man inside. So dem meet dem pass inna channel. Inna no, every time dem hit di ball inna channel, it's mad the pass. Boy, mi deh so inna my head, it's inna my head, mi deh so I look and be pipe deh pon di field and dem a knock it so. Yeah. Mi a train, that mi a do on day. Man, active man, man transition. Yeah, be a pipe deh pon di field and Yeah, man, we know a good side, man, a quality side, man. A two good side a play. Practice that to the T, bro. Stats have a better side. Central, yeah, a country. But dem fitness, dem have higher fitness and dem can see seh dem. Stats a good side, man. Dem see dem boy a clock bout. Di Central level Stats line up dem up all charity, two Stats a play. And di defender, yeah, dem size defender deh already, dem nuh big and heavy. Yeah, two Stats a play compose. All three of dem. Dem boy deh a clock bout 13 pon di beat. Oh, no. Stats, yeah, clock bout 13 pon di beat. Tum, tum, tum. 13 pon di beat. 13. Run in, run in. Yuh nah go stand up. Bennett run pon di penalty spot to di six. Bend it right, pon top a di six. Test mi keeper. Good delivery, boy. Good delivery, dat boy. Real good delivery. That's why tell yuh seh yuh can't stop about di ball. Yuh haffi run in. Tell dem dat all di while, di two a dem. Run in pon di ball. Yuh stop one place, di ting a fly. That's what mi seh, dem can't run in. Imagine. Dilla play a dis year. That's why yuh tell di ball kick somewhere, seh bend, yuh haffi come from back. Dul haffi done deserve discipline. Dul dem nah no discipline. Oh, yeah. Move out your stinking dog. Mi nah lie to yuh, all di camera move. Fully keeper can't do dat. If Fully keeper do dat, mi buss shot. Oh, man, it dog bad. Dem need to do a whole heap a passing. I can't want forward in shift. I must want defender. Central passing poor. I can't want forward. You can't catch anybody, so man. Brother, mi can tell yuh, that's some rock with di camera. I can't want forward, you want. Can't see. Di goalkeeper all got some rock with di camera. I mean chop too. And mi and him and di ball, I just go in a goal. That side, a bigger side. I just that side bigger than I make it. No man, Stats a use up di field, dem a play right type of ball game. Centre back. Dem a use up di field and a play right type of ball game, brother. Centre back, midfield better. Like it, mi like dem type of ball game. Man, use di ball, you know. Boy. Want take di man a likkle pressure, likkle bit more pressure than mi see weh dem keep. Central just low, yuh see di boy, yo. Yeah, mi nuh really judge side, so look like when dem used to stand up for Margaret ball field, man. Di side go score now, mi want di side score now, mi see how dem play like. Likkle pressure. Enough time dem break Scotland. Yes, and dem nuh share dem a play, but dem slow with it, yuh see mi? Come on, watch out, break again, yuh know. Yeah, right. Watch out now. Take long. Yeah, move, dem a move slow. Slow, just dat. Go again, Ajika. Go again and work. Dem nah play bad, yuh see mi? Work, work, work. One man go and work. Square now. Good try. Good bloodclaat square boy. Good try. Dem a play, but Stats defense line firm and midfield firm. Yuh see dat? A two man a Well done, well done. If yuh watch di game, dem dog give Central no chance to control di ball. A two man a lock down di man dem anytime dem get di ball. Quicker, quicker, quicker than first ball. Difference. Quicker. Quicker than first ball. Anyone Central play a likkle quicker, dem play better. But dem not fit, dem not fit. But Stats a better side. Yuh play, yuh training everywhere. But yuh have to remember seh town more, town ting more advanced, yuh know. Town side dem always advanced. Yuh can't seh dat, cause no, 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 yuh can't seh dat, cause Stats play Clarendon College and look hard inna road. Yuh can't seh dat, so Clarendon a bring we up right now. Clarendon College, dem look like dem nah try. That's it. But yuh can't seh dat, town we match up with Clarendon same way. Clarendon College a best school inna di whole entire Jamaica. Clarendon College a Premier. Match up with dem, man. Always, always beat dem on di other better side. All a we live inna one country, man. Bridget, Clarendon College a put di brick ball down and play with two dem pace. Yuh see pace weh Stats a play? Man, dem a slow di pace. Yuh think seh it better ball dem a left Portmore go a Clarendon College, killer? Clarendon score most a dem ball dem from Portmore. Type in Linstead pan Google right now, you know. Foul. Man, dem nuh understand di football system, yo. Boy can't come and When Clarendon a scout, brother, I want three, I want four ball. TD Cup team. When dem a scout now from Premier League, dem carry one team inna di school and build dem, and then dem go look one compliment to mek di team look perfect. So dem wi go fi Adji, dem wi go fi King and dem man dem. But dem don't have dem bad baller dem inna di school long time from grade 7. Dem nah left JC, dem nah left KC. Pop, yuh know dat tidy bone. Di boy score dat double level fi dem what he against KC, dog. Other four team go from. Talk to dem. Dem know what, I know dat. Other four team go play against the other side. But why we find better baller a country? Hodges, yeah, Hodges, yeah, Dixon. Yeah. Dixon from under 14, Dixon come from, Dixon couldn't play ball. Boy score a goal out there. Yo, you want to know? Give me gloves and skirt. Man, dem never understand. Brother. Until I spend, until I get big coach, but dem can't do it. Malachi, I mean. All a play. What you mean? Malachi. Malachi Douglas. Malachi Douglas a killer, man. Sorry, I didn't know that. Sorry. All a play. Eh? All a play. Yeah. Not gonna foreign. All can't play. All left and go foreign from about February, March. A Peter Lee Vassell, man. No town baller can't hold Peter Lee Vassell, killer. Mind a problem. Me personally, I go send to it, sir. The mind a problem. Dem fi stop it, man. Sit there. Sit there. Well on, keeper. February, March, done with the schoolboy league, so you can. If all play back, dem a problem, bro. Dat can't contest dat inna courthouse. And Dixon play back. Jesus Christ, a murder. Yo, Dixon, Cookie. Oh, Jones a play back. Ama. Kimo play back. No, him too old. Old can't play. Mona got a good side this year, you know. Old can't play. Cause dem likkle bwoy dem, mi did see play with Charlie Mount D Cup side the last 3 year ago. We a 11 and 12 year old and knock on the ball, so. Give the ball, man. Dem a say mud and water, man. Remember seh Mona deh overseas a train right now. Wicked man, man. It's a Central side, a give nuff D Cup side trouble. Mad. Nuff trouble it a get. Man seh mi mad. Who? This a Central, a give nuff side problem. Remember mi did tell you that. Remember mi did tell you that. No McGrath, no Charlie Mount, no Dinthill. Can't walk over this a Central. What Central do pon the field? Dinthill and this a side a play, same way Dinthill a look against this a side. Mi a tell you that. What Central do pon the field? If a Dinthill a play Central, Central under four. Under which four, man? Under which four? Nobody don't equality with Dinthill. Nobody don't equality with those side of yet. Nobody nah go have no squad, no quality. Unless I watch the players dem and watch the side dem. We don't watch the side. That's a quality side. Mi seh one thing, mi sorry mi didn't come see McGrath. Dem mi did want see. Mi a seh Stats a good side. So no good side. Water mash dem up. No man, water can't mash up. Water can't mash up. Dem have technique, see, man. A good side. The man dem a play good. Stats a play good. You have technique, see everything, you know. You have technique, see water too, you know. You have technique, see water too, man. Talk about sun, dem nah get rain match. That mean seh dem nuh good then. You have technique, see water too. No man, Townsfield nuh normally water. Mi seh dem nuh good then. I saw you play ball inna water. But you why town team dem, oh, you why town ball dem always have a skill because you feel dem nuh good. Yeah, dem a go automatically skill because you feel dem nuh good. Jesus Christ, town bwoy, mi nuh know. Feel dem, bwoy. Best ball dem come from a country. Once ball Blick and Panga dem come from. Saint Mary. How about seh best ball dem come from? The accurate and want win game and dem so. Mi nuh want no skill ball weh lazy and dem shit deh. Mi nuh want no skill ball weh lazy. Mi want man weh can tackle and rough. Right, so Blick a deal with Premier League now, man. Youth dem here wild, man. A Saint Mary side dem come from. Dem seh whole a good ball, you know. Can't tell a bwoy that. Mi go on match just to watch Blick, you know, playing the ball. Marlon Martin? Yeah, man, I'm midfield. Feel proud. A whole heap a town ball. Yeah, man. Yeah, normally go town go mek dem side like a bandits indeed down a dem place. Blick a top midfielder. So when I go down a dem place, I go down a dem place, go take a bwoy game. Yeah, good, good player. That's why Azzy left River Valley, man. River Valley, Azzy a play for Portmore. Portmore. No, no pass him, you know. Bad man, watch him. When he short. Short and physical effort. Yeah, but na Central, you know, if you have no big, you know, have to be big in Central. Skill. She got tall, good. Prim player. Juba, Juba. Juba skill. Juba will cut out your clothes. If I want this in the back, you know, just pressure. The man walk out to walk through water like nothing. Far post. Dead. But mi nuh tell yuh seh a killer have it. But ball bwoy, bwoy have sense of fun. You see a man walk through water like nothing, bwoy. And dem man, him nuh even want score. A steam him want score. A good player. Him fi score. Put the ball on the ground. Aye, a good player. Eh? Me? Can tell you. A Satchel that next bust. When you see him chop him there so. Yeah, man, shoot. What? Like a gunman dem, brother. I read. Brother. I read. Yeah, I read. Brother. Like we in front the goal. Seh if Leng never did drop out, brother, mi tell yuh seh, Leng couldn't play this year. Him couldn't play. No, last year. Dem couldn't lose. If Leng never drop out, dem couldn't lose. A wickedest striker inna league, brother. So, Leng, man. You know, they have one bad striker too, Waterford. One brother dem call Fishhead. Man, him body a threat. None of dem still a better than Whisper. None of dem still a better than Whisper. And next year dem woulda be 20, you know. Test the keeper, test the keeper now. Square boy. Bomba. Hey, number 11. Big ball. Control, we control basketball. Number 11 find him, sir. Number 11 find him, you know. Number 11 find him, you know. Control the ball. And if the boy come and face me, back trade. Yeah, man. Rise up like you have the ball, make him jump in the air, just should be and just place it far corner, brother. The ball game easy. Alright, any day fi mi brother, mi see him a play on a back football game. Mi tek him out of school and start training by myself. Come in. Man. If he bad, if you control the ball, boy, you see your unbalance already, what you gonna do? Kill out yourself, you kick ball and go there, you can't go do it. And you unbalance. Yeah, because he can't go there. He can't put him foot. And turn off. And why he can't kick it? And best option, I think, make all of that. Defender go jump, you just shoot it past him, yeah. Face it. Easy, one goal. That most man a go dem put food. Big baller. Good. General. Calm. You see all the experience dem go play the reggae. Ball boy. You see when dem go play, when dem transition good. Can't give dem man no space, brother, fi a pass ball. Dem slow, that a dem problem. See General dead. Mi can't beat him this time, man. Dem slow. Inna him face. Yeah, man, it's your time. Dem slow, dem a play good, dem can't defend. A four time man shoot ball from the, problem from the man, from the 20, from the man. Problem, yeah, man, dem a seh, yeah, 20, Central Aggie side problem, yeah. I must say dem score a problem. Good side. You see, man, dem can't defend, but dem slow. Suppose him same one carry dem through last season, you know. Yeah. Dem just want more. Solid, man. Mi nuh like the defending side, boy. Mi nuh like the defending side. Dem nuh really a defend. Mi want score 10. Mi want yuh score 10 and mi score 11 or 12. Mi nuh like the defending side. Yuh attack, mi attack. Yuh nuh have nothing over mi. Mi nuh try attack, man, but dem slow. Yeah. Mi nuh attack. 11 a rough, you know. It's a mixed ball game. When we here, when we watch and see, 'cause mi know seh we nuh deh pon no sitting out. If unu a go give we six, unu just give we. And we not sitting. No, no, ducky this bit, but bag away then. Defending football. Defending, defending. Here's a done, brother. Yuh use dem defending strategy when yuh reach quarterfinal and semi-final. Yuh understand mi a seh? Yuh use dem. Yuh tell dem, man, man, always hit the pass inna channel, man. Yeah, when I say, you know, too much. Too much weh? You can't do this, you know. Dem study dem one another. Know dem ball game, brother. But my boy, fi kick that like a rifle, a boy a big, you know. Man look like a giant, brother. But the man foot dem. Number 7 move. 7 move. Watch a big number 7 boy, man. Look like him a turn gunman. String it pon the 7 now. 7 move. Stop, move, 7. Ball now, we play boss like dem, you know. Move, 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 ball, 7. Eh? Watch the 7, man. Watch the 7, man. The name not coming for man now. Watch him. Maybe. Weak, man. In fact, big thing, man. We don't know. But him look real good. Yeah, good ball. We never come really to me, come really to me like that. It's not like that. Him powerful. And the man like that. You know, so 1v1, hard to take him out. And once you get him by the collar. Hey, so that's how we boss in lace when we catch him. Smart, you know. He didn't mean to go. He didn't play smart. You don't make him prove pound too much. Short one there. Play smart. Some a youth dem a PK, gentleman, give dem a fair chance. The league soon start. 1 month left. That first ball. Good kick, good kick. Bombard, sir. Good kick. Yeah, brother, mi a tell you, brother. We are September league a kick. I said league. Slide. Ball boy. Yeah. Hey, turn left him all along, eh? The 14 a make a Rasta clap while like a knee ball. No, so what matter? Mother, you, me, no, like, can't win that. Just slide and play. We slide and go far ball. Let me show you slide too. No, probably match I stop him from make the pass. From make the pass. So the man do a just turn and make a different pass. I got back to match you down inside. You do. You know, man. You do. He really test the level. Wow. And Charlie Mount. The man Charlie Mount. Oh, I can't laugh. Eh? Mi nuh know what kind of practice, man. Ball! Hey! Good pass. Good passing. Yes, boy. No manager. This a 7, move pon man ball, 7, move pon man ball. Keep movement. And just get stats. Good touch. Game. Back deh so. Wicked player. Number 11 a wicked boy, man. Give back the ball. Trouble. Marlins. And mi a seh fi him go down, fi him go line, yuh know, 'cause line him always have. Eh, man go line. The problem is, yuh know, him a go line, and yuh intend to lick him, yuh know. But yuh see, because him slippery, dat a go be problem. Him a get up from yuh, 'cause him a know seh yuh come fi go lie down. Fuck, Lumas number 8 deadly, and dem the man deh a Morris pon the wing. Can't beat him. Calm down. See man a break. Turn away. See man a break. Body. Mi like the 11, man. Bumbo, seven move. Yeah, well done. Yeah. Bumbo clear, yuh dat seven boy, man. Yo, number 7. Number 7 nah do nothing. Fucking number 7 talk about take mark. Yuh idiot, man. Good. Number 7, dem nah give man no, if yuh have whole line, weh yuh a going a go? Man fool yuh fun. Go inside before him come and Yuh see mi? When I pressure yuh dem so. Him can't ask take mark if yuh learn from now. Fuck him a take mark, boy. Yuh pressure, yuh pressure yuh dem so. Number 7 nah make no break. Yuh see, if number 7 move, dem nuh have time fi mark him, yuh know. But him top a jog, and whole a man dem a come back and mark him. Yuh see mi? Him fi jam. So him nah give man dem, youth. Him nah give man no chance. Blood pressure go up. Pressure go up. Dat go on when Charlie want to play. Yeah, but yuh can't go a match. Nah, go a match, not at all. Sorry. We can't go a match. We watch and see, yuh know. 'Cause mi nuh give up till the end of this. I mean, teach about we. We dead in with Charlie Mount. So, anyway, we take it. Can't wait for Buckle. Anyway, we take it. Can't wait. We a wait for that. Yeah, now you want to see like a, see like a, yeah, man, seh batty boy, yuh mek him man a mark yuh. So mi a go seh, hey, boy, yuh mek man a mark yuh out deh. No, hold on. No, but if yuh move in a space, dem better know seh yuh and him a good friend now. Oh, yeah, yeah, yeah. Boy, yuh up on the field. When it's, so we haffi enjoy, we haffi enjoy a good friendship. Wait until yuh see that. Boy. Yuh see same man over train line, dem waan reason with yuh and a laugh and a chat with yuh, no? Mi can tell no man. So mi explain that to dem too. Mi can tell no man. Explain that to dem. Man, I explain that to dem. My first thing I explain to dem. Yuh see anything mi tell dem from the field? Man, yuh know seh I'm a ball fever, mi. Understand? Oh, listen, man, come on from the field. What you mean? Everybody score one goal. My ball, man. Biggest thing, man. Matty have my ball enough time, mi tell the coach now. Yeah. Him can't come off. Ball game, mi ramp, mi take my back, my match, mi waan win, man. Yeah. Number 7, hot up head, man. Get up, little boy. Get up. Side have more technical training more than dem, man. I just got to kill dem. But dem have players too, but dem slow. But dem man dem move the ball quick, fast. Hey, look, man, dem know weh dem come bout. Go when dem come bout, yuh know. Winnings. I see seh everybody can get panic, people. All first ball, all second ball. Boom! Yo, yuh knock it job. Yo, yuh knock it hard one time, that time. Run too hard inna the water. Yes. And that. Yuh knock it hard one time, that channel, Fred. Let me tell you about channel. Every time, first ball, mi a channel. Look like a peg yuh have on, man. Look like a peg, you sure? So far. Mi a take ball, mi a take number 11. Eh? Boy, nice. Up to them. You were going too hard. Number 7, move, man, off of you now. Number 7, what this man? No, we not bring this out. Number 7, play for more. We want a good challenge. Play number 11. We want to score 5, mi see a pressure we would and get on. Number 7 is a style man. Yeah, man, I see a pressure we, oh, you can put a pressure. A different inside them, you know. As they want to score. Number 10. So mi nuh more. Alright, a call Asai deh a play ball, so mi must waan see Asai score pon him. Fi see if dem, how dem a go react to dat. Mi a idiot too, bredda. I don't think yuh know real quality. Dem seh mi waan know real quality a him. Yuh think a so wi judge ball, like wi judge ball? Just have Asai score six and seven, so Asai bad. When yuh hold dem man, when yuh score pon Asai, Asai score, and yuh score pon Asai. When Asai score pon dem, Asai, di bwoy dem dead stats. A so dem play. Score and just hold out there, one score, one another one. A so dem play. Boom, Martin gone. Man, him gone, man. Yeah, why big bwoy a tackle him. Big man, big man. Big man. Dem take dem as walk over, killer. A slow man, dem slow. I mean, I'm gonna make more feel comfortable. Good try, good try. Monday, Monday. Dem fi a play against a team and a seh, "Yo, go on, unu too love up. Unu too love up." And play like dat. And see how dem play fi come back. Dem win all first ball. Tek it. Ball. Some man a always free. A so ball play. Ball a find space, a ball find ball. Oh. Man always free, bredda. Yeah, wi nuh know di game, a dat a do. Wi nuh know di game. Yeah, dat a do. Yuh nuh know di game, a dat a do. When yuh a tek mark, yuh don't know di game. So him haffi always free. Yeah, dem hold di ball inside. Yeah, it's experience inna football. A lot. One a dem ball from start a play Premier League and 20 and all over di place. I think a so yuh have whole heap a teaching, yuh know. Goal, Bounty Killer, sir. Remember good inna centre forward before him turn centre back, yuh know. Remember good, yuh know. Good inna centre forward before him turn centre back. Yeah. Don't mek it drop. Ball, boy. Ball. No man, man. Dem techniques alright fi mi. Dem techniques alright fi mi. Dem have a quality team. Yes. After. Right. Yes, boss, never pass over di water that bother dem. No. No. So yuh see, a two different quality mi a go now, now. Yuh know seh di water that bother bout di water, a go up there so now. I see what. Oh, so dem one is only in the defense. Yuh haffi judge it, yuh haffi watch di game, yuh know. Yuh haffi watch di game. I give dem up a good part. Two different. From mi come from di start a di game, I don't get Dem down inna di swamp. So I give dem up a di land part now, I mek dem see dem. If a five or six decide fi get di two. From di start a di game, I don't get to be a point, yuh know. I don't get to be a point, yuh know. Yeah, majority of game. For real. That's why I want to see. Water can't do nothing to yuh field right now. Boy, look like a ball. Him a ball. Him a ball. Yeah, boy. I switch up a while. Field off right now, pon di field and nice now, fun. Charlie Mount, dem have two field, man. Yo, Central! A field and B field are di same field. So it's our cat. Full priority. Take off di seven, Central! That means we can do this. Oh, okay, man. Yeah, yuh see enough a seven now. We don't want some more. Save him fi di season. Save di number 7 fi di season. From mi, yeah, tell dem save him fi di season. We see quality already. Watch it now, get him off. Di whole school a ball. Watch it. A me election a run round here. And juice come fi mi. And juice. A two ball in high school. Yuh don't wanna come for You see that? So yuh haffi play fi all fi yuh team, no? Tough chair, yeah, 'cause bout two ball inna one school. No, look again. Two bull carriers a one pen now. Yeah, man, big up level. Yes, of course. Yeah, man. Yeah, everybody and have a man big up killer. No, man, a brain yuh want. Nobody play ball, man. A brain yuh want, man. Touch and move. Yuh know ball name Jamani Bell. Yuh know di ball, eh? What yuh doing the people video? Bell a little bit taller than him. And mi can tell yuh can't touch it. When Trevor and the guy can see boy, they gonna find now. Dem man dem kill woman, man. When di boy name Javier, him di one that captain KC side. So Constance been go watch di match there, and him must have one big boy a school beside him. Every man play there, every man him come. Look how other man, look a bit taller than some man. Boy, dem did a play fi Harbour Green and number 10. What they get, double body jersey, they are Yeah, Trevor Swanson like so. This not level, yuh know. Man, KC in there, number 11 fi KC. Di bad baller, di winger there? Yeah. Trevor Reed. Trevor Reed, yeah, dat man, dat man a run pon di Omas man dem like nothing. And then dem man look, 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 when mi see back man, man get big and tall. After that, weh man tek fi get so tall? Trade man. Trade Bill youth, you know. Whisper Walk. Aye, look at it, man. Let me see Whisper Walk past certain people. Like dem see next year, so thick and broad. Dem man, dem put di ball past yuh like yuh nuh deh pon di field. Alright, so di man a dribble. So di man a dribble di ball. And dem man a kill Whisper still. Yuh see, yuh here so? Oh. Oh, get up! Pass go way up. Get up! Come boy, beat up yuh soul. Get up, man, drop. Whisper have 2 more year, di come now. Get up, get up, man. Him seh him drop himself. Him seh him drop himself. Yeah, man seh yuh nah see him back inna dem. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, mi get weh him a seh fi true, yeah, yeah. 'Cause him seh if him nuh drop himself, him knee woulda mash up. Watch di game, boss. Mi get weh him seh. Save mi knee, mi boss. Tek one fi yuh side. Tek one fi yuh side, mi boss. Save mi knee. Rum good up. Save mi knee. Another day. Yo, sometimes mi get some bad move, yuh haffi drop it, yuh know, so jump out. Better good up, man. Chair dem, Paula. Sit down by the chair there. Don't go cross. No, man. No. Di pepper one. Hey, I tell yuh, Papa, come there now. Dem a couple of bright eye tree, just say, nice. You have a Central School one there. Come on, come on, nobody take him back. They clean up back there. Yeah. Dem a boy, big up fi mi boy dem, and fi mi boy dem have whole battalion. And Dante dem have some whole battalion. Mi just waan work pon dem, mi boy dem have problem. Big one. Look baby boy dem. Wah yuh hear bout it? So I get dem fi weh dem want, weh want dem. Problem. And get into more serious around dem. I throw this one, man. What is? Catch up on them. Alright, if a this a coach, I'm gonna call next year. You think a Jermaine can use a three-man mark on Matthew? Yuh just dead. Three-man mark Matthew. Yuh just dead. Other team, other team. I mean, be a three-man surround Matthew. Be a three-man. Since the boy didn't have no brain. Oh, baby boy. A three man never run down di man a kick up him foot. A kick up him coach him nah no sense. 'Cause coach him nah no sense. And Jermaine finally seh coach him nah no sense. Be a man run down di man a kick man pon him foot. One free kick weh dem, and dem have some tall boy. Charlie Mountain, some tall bloodclaat boy last year, like boy. A lie mi a tell? Who di tall? Run a back, run a back. Him a two tall boy. Everything Matthew kick cross, never score. Everything Matthew kick cross, dem is a head in, it's a car, dem tall and every man. Two a dem, dem kill McGrath over there, bun mi. McGrath seh dem kill man dem. All dem keeper save some bloodclaat just goal over there, yuh nuh memba? It teach it face to me, I hear. Man, Charlie Mountain keeper save some goal over there. Keeper, with the number 8, with the number 8, with the number, and the boy dem, Messi run on the side and bam it. And bam it off the left. Seh na goal, the ball drop, and mi see keeper tip it in a killer. Go watch all dem one mash up. Match and set some kick cross two ball and the tall boy inna the box. He seh, "Dini like so, never jump." Then he tell why he did it. Two back to back goal, Matthew kick cross, give him one corner, one free kick. I seh, remember dem boy. I seh, who can do it top Charlie Mountain bout dem back? Just don't give dem no free kick near we box or no corner. Man, dem get some corner. The tall boy then it's a turn up on a bucky ball, so I can't find the target. Yuh see weh we catch it now, man. It come like a curse catch it, man. Dem want Matthew a kick cross, dem a buck and cross. When dem beat Charlie Mountain last year, dem celebrate. So mi a tell Kaitan youth dem, Matthew used to kick cross the ball, man, and used to get dem pon head. We can't stop, yuh know, we a seh, yo, we a seh, anytime we catch Dintell a seh, no, take a Dintell and some bloodclaat tall boy round a defense line like unu. Big boy a good. Dem nuh good, but Matthew ball dem weh normally kick cross up inna tall boy dem, dem can't work. Boy name Shenge good. Like dem. Boy name Shenge. Round a defense, dem nuh good neither, but when your ball can't beat dem like normally. Ah, dat Charlie Moon dat use Matty a kick cross di ball. Ah, Corey coulda be a better player if him have better coach. Any likkle side Charlie Moon catch dem, woulda beat dem wid dem strategy deh. Any free kick yuh give dem, a goal. Dat man deh, dis a him. Dat Matty deadly have a any foot wid di kick dem. So di three good goal dem score by Diddy down a Diddy, none a dem a not. Yeah, man, Matty score one free kick. One a di biggest keeper inna di league. Matty score one free kick down deh. Di first year dat side, mi teach about football. See, first, dat's why mi seh side. See, first year dat likkle side deh challenge Dinthill. Dem start score from 59 minutes inna di game and go 3-love up so. When another fans have 15 and a come up and di dribble dem and dem go. What about dem last year, man? A three we kick past di big keeper, Asha, man. So yuh know seh side a grow up, so dat mi judge di side, I know seh side a grow, yuh know. Three mi kick past di same side a Dinthill down deh, man. Mi seh Dinthill nuh have no side killer. Mi wonder how dem go so far. Cause dem a McGrath play up yah. McGrath woulda kill dem wid ball. First minute a game, McGrath fi score. McGrath man dem work dis yah, fuck, nah score. And mek Dinthill get two chance and score. Cause di Dinthill man dem and McGrath dem start cheer fi inna di same match when dem and McGrath a play. Dem man dem a seh, first dem a seh McGrath a play so good last year. When dem and Dinthill play. Dem woulda kill Dinthill wid ball up yah. And one ball Dinthill swing cross. A di best ball a di game. And di man dem score. Different from dat and one another error weh di McGrath mek one a back. Yuh nuh get nothing from Dinthill. Yuh look, baller unu fi a grow up now, unu nuh have him inna school, and look number 10 fi under 16. I know seh dem nuh have di man deh, di man deh a national, di man deh fi deh, yuh know. Nah come a school. Nah come a school. Some one bwoy dem seh like, him nuh like his school thing. And McGrath have some deadly ball, and I seh dem woulda have one youth weh deadly weh dem seh a scamming England. Deadly, deadly ball. We play already fi dem too. McGrath, man, dem nuh know what. When Dinthill a tek dem a school, di man dem top come. Cause di youth weh name Neymar. Cause di man dem a mash up up yah and top come after around 2 year. Till dem get Peter, dem go back home. Remember when Flower Dart beat mi one time when coach did score from Charlie Mount. No, I don't know, best keeper, one a di worst keeper ever go through school. She da bust out tackle for best ball, dem man dem kick can't score from Flower. Dem look weh di ball, dem man seh go through Flower. Yeah, mi tell yuh, yo, Flower di best and di worst, watch for school bwoy. Yuh see man dig out some ball, some ball weh a score from di man. And China dem did win di cup over here and dem go under 16 final. Whole a ball dem left go Dinthill. Birdman, whole a dem, eh? Left go Dinthill. Charlie Mount, Charlie Mount, Birdman, yeah. Dem a seh time school. No, Birdman and China go Charlie Mount. And my boy, di front a so, George. A weh town dem a come from, yuh know? There is someone dem gone a Dinthill, Gravel. Yeah, dem time di ball a play that. Yeah, no, yuh see dem deh side deh, woulda beat dat side deh. Yeah, dat side deh big, dog. Dem man dem a big man, my youth. Dem man dem, and dem time dem man dem bigger. Dem bwoy a likkle. Yo, remember sometime, remember we see some school game, mi a seh, a teacher dis. Yuh can't make dem bwoy get cover, dem pon di ball and knock yuh. Look, dem pickney nowadays small, bro. When mi a full time pickney big as fuck, mi a wonder how giant dem a, dem a seh inna. Di bwoy, yuh remember Cavan? When mi going to school, a man big and beat up like mi, mi a seh, I tell yuh, so when mi used to go to school, some bigger bwoy. Asher seh, yeah? Cavan used to play with di same Rick dem and Perry dem. But Perry from Chelly up so. It's a bare flyer by the summer. Man walk through school bwoy football round dis one. Man a seh number Perry, is kill dis thing weh walk through. Dis a cut a killer, through Perry go kill himself inna football thing, it look like. School used to. But McGrath catching Perry used to go down and call McGrath. Perry a one a di toughest. People from all over come ask Perry up there. Perry a number 4 fi McGrath and Brown Road. What year? What year Perry play? Year McGrath go under 16 final. 26, 21, 2011. 2011. Perry is killing. The name sound very familiar. You sure? China dem. Perry, you remember Perry? Perry a di bigger one fi China dem. Oh, Bramshaw Perry. Yeah. We play inna 10. Yeah, dem man deh, dem man deh. Flick up di ball anyway deh. Ramos. A dem man deh first man mi see a year Ramos, a tek man side a di ball. No, Perry too bad, dog. That thing. Yuh see mi? Foreign man still a play ball over side, yuh know. Yuh haffi just have something weh ball game. Di man deh still come back and kill him now. A di good ball, because a di good ball, but him did short a something. No, him too bad. Him plot alright. Yuh haffi just fit fi yuh position. I might be. A dem man deh first man mi see down here, Ramos. Same like how Cambuche in, Actually, man, dem use wipe some youth and Minzy and dem man deh, and mi see man a sideline, a seh, "Yo, how Minzy dem a do?" And mi a seh, "Cause mi inna school, a seh, Minzy dem a bad." Yeah, man, remember Perry play inna 10 fi true. Mi a seh, "This a fat man," a seh, "What dem man a do?" And dem nuh know nothing bout it. Mi see man. Yo, yuh want mi tell yuh why thing mek nuff a old time baller dem nuh rich now still, dog? Eh? Yuh waan know wah mek? Phone when dem deh a internet. Yuh see phone inna video dem time deh a internet, TikTok dem bumbo. So when dem did have one national, yuh know. When dem did have one national, yuh know. Hold on by now, when Perry hold him inna him middle. Him mother a deh pon some stuff fi dem. Yuh hear him mother come ask Perry. Every single year him mother come, and him mother ask Perry. Yeah, man, I have too much skill ball at this. Dem time, every bredda weh deh talk bout ball go outside dem time. Who deh deh? Yuh talk bout Jordan. Everywhere dat Lindsay, dat big side. Big side. Where inna Lindsay? Man, Kevin. Yeah, man. Kill any side, then catch out a port. And mi tell yuh seh Amara one a di skilliest thing, and mi never see him play for backyard. A goal mi see Amara inna. Alphonse. Come, Stas, a wah, play ball like dem? One a di skilliest thing ever walk through. Our ball, you know. As big man, him a still one a di skilliest. And a goal mi come see man inna fi backyard. See, somebody him tek di ball game fi joke. Yuh nuh tek it serious, dog. Yuh see? Man, dem too skill killer and system did corrupt inna Magrot dem time. Bredda, ball game, man, level different, man. Put together. Ball game did corrupt inna Magrot, yuh hear mi tell yuh? One man too bad, di team quiet, yuh know. Cause yuh see man dem can go a Dinty and go to side. No, sir. Yuh get wah mi a seh? Magrot did corrupt. Better keep it. First two match, di man seh, yuh know, after. And side a give dem. Yuh know, like top man, dem man a seh, a star man. Dem short. When yuh hear seh dem get eight, yuh couldn't believe seh eight dem get. Stas, a wah gwaan down deh so? How we a play? Man, turn him back. All right. Man, turn him back. Ball. Stop pepper di dry now, yuh know. Good tek, bwoy. Wonderful tek. Stas ball, Stas ball. What that? Him pull out, man. Eh? Cause him never waan go inna challenge. Him pull out, man. But no, yuh can't blame him. Season nuh start yet. Yuh can't go inna dat full 100. Well, mi nuh see wah mek di 7 fi Central have dat a number deh, dog. Mi nuh see it. Bwoy, a defend di captain, a defend good, yuh know. Yuh see him position, yuh allow him fi get to it. Yuh know, yuh can't drop him, brother. Fine, man. Ninja. Yo, yuh know some lazy bad baller, but if him get yuh rass, him nuh have dat. Him nuh have dat. Yuh know some baller weh lazy, but if him touch di ball, a problem. Him nuh have dat a bumbo. Yuh nuh know how him defend. Must be family. Is dat a intent? Kill him out deh. Must be family a kill. Yeah, Christopher. A screen a my youth, brother, when yuh go out, yuh see 7 and 10. Yuh nuh haffi look fi dem. 11 and dem. If you, stats dem, watch out. Good control. Ball. File him. 17 a baller, man. 17 a killer. Yeah, man. Perry a file him and Saladin. I'm going to kill two more. It's a plot over here, Kai. It's a plot over here, Kai. Come here, Corona. When Perry a play, no killer, a old school move down here, yuh know. biggest match, McGrath, McGrath lose. McGrath lose still. And when him lose, him still, him still. Yuh mek nice fi di whole side a so, dawg. True dem time deh Dinting and dem school and neither tek ball. Who neither tek ball? Dinting have a whole a McGrath ball. Dat a when it start tek. Man dem leave. Dem Perry neither play back no ball. Listen. When Perry a play, we have one youth from McGrath, fi mi cousin, come up and come broke blood dawg, that's him best friend and Troy and B Troy. Yuh nuh understand what mi a seh, no baller. Dem neither tek no baller like how di ting get up now. Yeah, get what mi a seh? Dem never did a tek no baller like how. Murray, Murray. Murray. Good, good baller dat inna yard. 'Cause McGrath School is what? 'Cause what is McGrath School inna dem time deh fi Dinting tek him? Hey! Yes, Dario, that's it. I understand, seh. Try to make sure yuh catch that inna pre-season. Yo, when yuh check out Buckler, ting dem, baller deh, 'cause yuh know dat man inna di most, brother. Di man run one start here, man. Piece a lock up there, yuh can't go. Boy, three, look if it do, man. Watch out. Try. Perez di boy name. B Troy Perez. And dem man deh a di killer weh da come up yah. And go a Dinting. Mi never sure school. When him used to come a McGrath, den him go Dinting. Den di man deh come up yah come broke him friend and inna go. Soon come on and careful. Di man deh a nine dem McGrath down deh. Yeah, dem time deh McGrath have Bob Jeremy and all a dem star man dem McGrath have. Why yuh seh B Troy, if I open this place? Yeah, mi tell yuh, dem time deh McGrath have all a dem star man. A nine dem give dem. Nine? Dem give dem down deh. 'Cause dem a tek di McGrath ball, dem killer, di better ball dem a left. 'Cause McGrath tek Bob dem from Charlie Mount. Yo, yuh see McGrath, yes, yeah, Lottie dem. Yeah, Lottie dem go get tough on di boy dem. Mishka and dem gyal dem. But Lottie dem neither fi mi deh, a dat kill dem. If fi mi deh, either dem woulda hot. Either dem woulda deh a national. Even though Lottie deh a national still. No, but Lottie mek national still, Lottie just kill fi herself. We have di two Mishka dem, di two Mishka dem bad. Remember, a Devotion dem a call out Lottie name, so Lottie play too much minutes fi Jamaica under 17. A big bleach out face gyal, eh? No, Simone Oliver Victoria. She a work inna supermarket alone. Dat di gyal used to call di boy, di boy dem leak up inna killer. Mac with di matter, Mac with di terrible too. Him call yuh? Tell yuh seh keeper bad, dawg. Him bad, him tough. Fi dem keeper, dawg. So, three man a Stats ball. I control di ball fi man to backside. Anyhow, dem get good, good ball and slow down, dem dead. Water fuck dem. If yuh seh ting catch dem like weh catch Central di first time, dem a score back, seh dem. Di dawg nuh do again, man. Come on, man. Boom, ball, first touch, man. Touch good, yeah? Man. Number 7 dat. One man mi see a better touch than him still inna whole mass number 8, yuh know. Yuh see seh number 7 dat, dem man deh have dem number fi something, yo. Yeah, touch now. Take off dem number 7. Watch ref never want blow. Big pussy ref. Now give mi card after. Call on di man, referee. Go. Yeah, ref a do. Him good still. Yeah. Good one that. A good intention. Good one that from di referee. Look like him nuh catch him, him catch him. Referee sure seh got enough answers. Is that an injury? Your team attack same way. Stay control deh. Number 7 dat. Di next number 7 fi come off. Which number 7 dat? Central man, him nuh ready. Central number 7 nuh ready. I know dat beat him. This a number 7 deal with di ball. I tell him one time, seh mi see enough a him. Pay mi pay come in, yuh know. This a number 7. So, yuh dictate di man dem team? Yeah, man, mi want see different baller. A pre-season, yuh know. When mi want see dem boy seh number 7. Yeah, man. No ball, yuh know. No pain. Eh? Dem tell demself seh a baby side. Baby side. I don't know baby side. Di side a just so, every side a fast, dem kill Stats. Every side a move likkle faster, dem kill Stats. Stats mek yuh want watch di ball game. Stats look better than Wolmer's overall, but Wolmer's woulda kill dem pon today wid di two baller dem, 10 and 6. But a nothing. Yo, what mek I shoulda Stats and Wolmer's play, man. Dat would be a good one. This a Stats, sir. Sure. I know just di 10 and di 6 alone a play. Yo, di 10 and di 6. 10 and di 6. Two wicked man. 10 and di 6 just, yeah, I see dem more. Remember dem, mi nuh know, first mi a see dem. But di side deh a go woulda play better than Stats, right? Town side. Watch out, two man. Wolmer's, two man. No, dem have more baller, but dem two man deh outstand. 10, 6 and 8. Yo, no, mash up di baller dem, a friendly this. That better seh, yo, boy, yo. Bunda, bunda, bunda. Yo, no, mash up di baller dem. But di thing is, dem play at a higher tempo. Better side, Wolmer's side a better side. This a side a better side? No, Wolmer's look better. Oh. All right. No, dem boy. Time come around, yuh see. Dem boy have Remember now. Side player, mi can pick out Wolmer's position. No, we have to understand this now. Dem boy have technical part of ball game lock. Who play at a higher tempo? Ball game come around. Exactly. And that is the factor. A two better side a player, dat a difference. Dem have two different conditions as well. Two different field conditions as well. So there's many factors. Mi think dat team better than Wolmer's. Yuh see how yuh can identify three players inna Wolmer's? Mi didn't see Wolmer's, but so yuh can identify players inna one team. Team look technical, all right. Yuh can be. Yuh wanna identify this a team, a system. There's nothing wrong with the side. Yuh beat the system. But every man know dat, killer, dat I think. Wolmer's, yuh know, seh easy fi beat, easy fi nullify players and nullify a system. Mi nuh know if a three time di wet or dry and nuh wet. But Wolmer's a better team than one. This a side a players a team better. Referee, can't now work. Yo, when yuh go home, yuh check out weh channel name, killer. Tell dem channel name, dem go see Wolmer's number 10. Who dat? No, man, dem know it, man. Dem must know it. Dem must know it. Check out Military Goon. Iron Brain, vex him. Man thump dem from we out, share dem from we out in thump. Suppose Alex never. Yuh can go by now and see. No, man, a later mi post it. Dog, I post it. Coach, I take him off. So number 10, number 7. Alex, he mashing up, yuh know. One more thing, one more thing, one more thing, post it. Yeah, man, I post it, man. Better player. Yeah? Yeah, I see it, man. You have to take off the best. Iron Brave. Boom, ball, pass it back post. What a good thing, 'cause it's either him a mash up himself or one a di baller dem, better him come off a him. Oi. Yuh see, same boy deh? Mm. Touch it. Yeah? Yes, sir. One a dem take off. Yeah. That's ball, ball a play. Lie. Dem mash up di ball and dem a go beat yuh, a mash up. Ball boy. Oh, and bell. Hey, ha, leave ball again. Nah, fool it, man. Good, man. Man, yuh know, think a Dog, man, miss. Dog, a kick him out so good. Man, boy, kick him out 35 yard, yuh know. To a goal against score 35 yard. This year turn 17? This year turn 17? Yeah, next month. Stats ball, stats ball. Alex. What time we match up? Wow. Yeah. Boy, I come in after that, I like when they Eh? Boy, I go in, Central boy, I go in. Yeah, man. Take your time, my boy. I don't steal. Yeah, yeah, yeah. Hands, you know. Referee now. Ball can't answer ground, man. Yeah, man, ball. Old school ball game, I do that. No, no, sit down there. Yeah. What, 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 what? Ref, nice boy, come in like seh him a punk. Weh him a call offside for? Yuh see? I don't know, man. Mi gone out deh so pon di, yuh done seh 11 man, mi gone out deh pon di 2 week now already. I collect di ball easy. Technical training different, yuh see dat? Yeah, normally, yuh woulda play up here normally, free all over yuhself first half. Dat time, him a go free all over. Him come off, man. Yuh know the same way? Wow, wow. Again. Nice, man, again. Weh him deh? Weh play up here? Him move, man, him position change. Oh, him change position. No, remember, him gone pon di opposite side now. No, man, a change position. Change position. Just change position. Maybe somebody go defend fi yuh. Yeah, yeah, yeah. Go inna di middle. See, a two different man. Gone back wide, yuh know, man. Yeah, exactly. Cover somebody, cover fi him. Cover somebody, cover fi him. Dem a lock him off deh, yuh know. Notice dat man a drift to him now. Cause dem talk bout it. Him nah get dem so easy again, man. See dat? Dem bwoy a flick off a foot, yuh fret. Man, dat bwoy skill. Walk over here now. Walk over here. Stop. Good. A killer. This dem. Oh, good touch. Well done. A good ball. Ball. Yeah. Good football. A good football. Yuh go buy him. Wonder if him a di 15-year-old. Yeah. A deadly ball, yuh see, touch weh him mek. No, mi wonder if him a di 15-year-old. Same man, same little level weh play while ago. Yeah, mi a go find out. If yuh waan go on, I know mi nuh see di ball yet. Waan go on. Wet us! Wet us! Wet us. Put him foot pon it, put it pon it and stamp it out. A pre-season, man. Mek dem enjoy di football, man. A pre-season, true nuh get one cup. Man, yeah, you can't wait in a man. That's why I want to play calm. Time wet. Calm dem play better fi dem, cause yuh hear seh time wet. Woy! Di least touch a touch, yuh gone, a man gone. Yuh just want barely touch. Watch out, man. Yes, yeah, nah, no, can't go away, can't go away. Where am I going, where am I going, yellow card now? Where you going, yellow card? I can't. I can't. Man beat yuh, yuh done stretch your slide. I can't. I can't. Yeah, jailer, make him pass him, yeah, man. Jailer, make him pass him, yeah, man. And the man tackle. So yuh seh no card? That's a pre-season. A card, man. No, don't want to tackle over here, so number 11. Man, as a football go, man. No bother pressure referee. We a go play against 14 persons, so yuh just have to train from now. We play against 14 people. Yeah, man, kick di ball easy. A shot him if he kick it. Keep off his dirty up. Boy, a killer. Give him back now, youth. Send him now. Ball, a ball. No, man, outside, boy, outside, outside, man, outside. Him outside, man, him outside. Man, outside. And him miss the same way. But miss it. Yo, killer, why man dem a tell mi bout ball? I know him a tell mi bout. I want 10 times dem outside. Look at no ball. Ah, man, dem a idiot, dat man. All di man have to do a look cross him shoulder two times. Simple. Brother, if yuh lace catch dat, dat will score, brother. Ah, man, outside. Bygrave how much? Him how much? You sure? Him just a join di team. What number him wear inna coat? Inna coat? This side lock off, play pon di wing, killer. Man, what, man? I come tek nuff man game here. No, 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 yeah. Come on, boy. I come tek nuff man game. Run at and dat. And man get him a kick it. As him get him a kick it. Bomba chest big. Kick. Ah. Man, can't hold di ball, man. Kevin, look like him a di countryside get something today. Look like dem a score back. No, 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 no. If dem defend dat bwoy, dem send some bredda back. Look like dem a score. Mistake come here. Said Central, bredda. Jamaica is a country. All right. And dem start to defend dat, yuh know. No, man, di best keeper can get score. General, this is the man, man. Your back line, it's your back line. Your back line, see di keeper dem more while. Name Clarendon. Jamaica, whole a we live inna one big country. One country. Eh. Him better than di keeper. Asha. Asha. Yeah. Dat bwoy better. Can't better Asha. Asha get di best player. Asha di best keeper. Yo. What? No man, Asha, mi have Asha as di best youth keeper inna Jamaica. A best youth keeper inna Jamaica. Dat inna book, inna book. Mi never see no keeper tek ball inna him chest and mek it sleep. Inna book, bredda, dem man deh biggest. A best youth keeper inna Jamaica. Him man on a 3-2. Him man on a 3-2 and tek one ball down inna him chest. Yeah, sometime a dem foolishness a cost him di game dem. Him nuh ram fi do some foolishness. And di crowd just start build back up. Him nuh ram fi do some foolishness. Yeah. Yeah, man. But Matt, bad bwoy. Wicked man, wicked keeper, man. None a dem a side can't beat Cardinals. None a dem a side can't beat. None a dem man in cup side can't beat Cardinals. So Clarendon dem beat di side, yo? Dem nuh play. Oh, dem nuh play. A lucky, Whisper lucky and beat Cardinals. No, Whisper just kill a, yo. No, him just score four early goal and cramp dem. Four, a four goal, no, bredda. Yuh think a four easy fi score four goal? Yeah. No, watch your man, man. Bredda, a four binds di man clap pass. Di man sleep him body pon di defender. Foul. Bwoy, bwoy. When di goal dem score? Inna first half. Dat one deh. Which goal? Di goal dem. Inna first half, di whole a di goal dem score? No. One goal score inna di other half. A four love again, yuh know. When di goal dem score? No, man, dem go through di game, di goal dem score. 2-1, come off half time. A through di goal, di game, di goal dem score, man. Man, yo, when di man got di ball, yuh know. When di man kick di ball, kick di man come out of di area, go across and kick it to di man. I know di go pan and move to di man. Come like it a cannon pass, yuh know. When ball left off, when ball left off a dem, di man left, man, yuh can't see it. Until it slow down and reach somewhere, keeper save your back, yuh know. One a di most accurate, one a di most accurate kicker ball mi know. Player of the season. Boom, Biggie. Good turn, bwoy. Marshall, a nuh fuck. Guys, left that alone. Wait, so what yuh do? That's the keeper here! That's the keeper! That's the keeper! That's the keeper! That's the keeper! The keeper shot! The keeper shot! Aye, no, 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 no. Big bwoy, watch out, it's a big bwoy. Just kick it good, just kick it good, let mi see. Dat keeper deh bad, yuh hear? Yuh can't keep ball around, man. Oi, dat keeper deh bad, yuh hear? I'm out, I'm out. Throw it back in. Good, well done. What a rat first touch, boy. Mi see something score, yuh know, mi a test yuh, yuh know. Yeah, man, dat likkle bwoy firm, bwoy, yo. Ball. Yeah, man, him firm, man. Boyan, Boyan! Look how him kick di ball up here so. A big bwoy deh run something inna di back wid Central solid, yuh know. Yeah, man, dem afraid, and dem afraid a him, yuh know. Dem afraid, dem afraid a him, afraid. I see him here, did have one bwoy last year, here, 20 man, and big bwoy. Him nuh good. Yo, who dat? Big bwoy didn't have one that. Matty nuh afraid a 20. Matty tell mi seh him a go kill, a go mash him up. Who dat? And a regular mi see him do it. Di 20. Matty small, bredda. Matty smaller than. Matty likkle. Matty big. No, sir, Matty nuh big. Man seh Matty thick. Maga wishy-washy, Matty. Matty big team a got one dem last season. Yuh must be mad, man. Who? Whole a dem inna di same league. And dem man dem Matty a play down analyst. A be a 30 and 20 a day. And di ball go up inna di air, a good night catch, yuh know. Can't kick one dead ball. But yuh look a 16-year-old a turn up over all a dem. Who dat? Dem score one down deh. And dem know seh dem a skillless, dem just. It's a Linstead mentality. Linstead mentality. Island a di Linstead, that's why yuh haffi get push. Yuh haffi have somebody a push up. That's why mi rate Suli, that's why mi rate Suli. No matter hear bout Dinthill, a waan go deh till dem go deh, dem seh so dem nuh want deh. No, man. Well done. Dinthill nuh good school fi nobody, no. After yuh done play ball fi Dinthill, Dinthill business, yeah, man. Dinthill nah man, yuh go top man. Yeah, soon top hear bout Dinthill. Mek sure I tell yuh from now, all a Town fans dem, next 2 year Dinthill nah hear bout. Next three player. Good first touch, boy. Dinthill nah man tek away all a McGrath ball, dem Charlie Moore ball, dem ball dem all. And can't win the cup. McGrath go under 16 final, Dinthill tek away all a ball dem inna di year. Dinthill can't tek Charlie Moore ball, no ball. And then Dinthill, a years Dinthill a tek Charlie Moore ball, eh? That's when di system name build. Yuh don't tell mi bout when. Yeah, why Dinthill can't tek di ball from Charlie Moore? Yeah. That's when di system name build. Tell mi, tell. So who tek ball from Charlie Moore system build fi over Charlie? Dinthill can't tek a ball from Charlie Moore system build. They usually when di system never build. When mi a play fi Charlie Moore, amount a man lef from Charlie Moore go Dinthill. Yeah, unu did have system, man. Seh a be a teacher, coach, yuh know. And di guidance coach. Boom, boss, mi nuh tell yuh, man. And di guidance coach, man. Once di ball go up inna air. Yo, yeah, they can catch this, they can catch this later. Yuh know yuh from York Street name Dana Killer. I used to play with Baba. Yuh know weh dem a talk bout? Yuh know Dana from York Street. When yuh don't know a bad side. Some don't know weh him a tell mi seh, and Dinthill a tek unu ball a dem same way. Dana, Dana short inna di head, bro. Who did a do di money? Who did a do di money? Wicked. Who was di manager? Mr. Brown. No, man. My first year D Cup, I solely a strike fi D Cup. Who was di manager? Manager? Mr. Brown. No, man, that a mi first year, man. After that, when Neely come in. Yeah, man, di last year we play, we go far and Dinthill. No, man, when Baba win under, when Baba and dem boy win under 16, INZ tek Alex. INZ tek Alex. Alex got, I must say, oh, CC, Alex, Alex. And so on in di garden. But dem still a talk different thing. That was di last year mi see dem tek di ball a dem. Since di system build. No, no. Dinthill can't tek a ball from Charlie Moore? No, di last year when INZ tek ball was di last year. Chat be a fuck you, mi never understand what I talk. Di man just a chat, youth. Even though Dinthill a try tek unu ball, if yuh look into it. Then the toughest baller I know. Di Matthew. And when deh? And when deh? I will say that. Hey! I try tek him. I tek Dinthill tek him. I school it back one time. I will let go Matthew bad man. I train him more. I score that. I want to blow that girl. Keep it up. Keep it up. Bro, mi serious and aside Netty. Mi serious side Netty go. Your side a better side, man. Your side a trouble, yo. Central Aggie side trouble inna di Cup. You want to see what they look. Aggie side trouble, I just that mi a tell yuh, man. I can't get inna dem. Mi tell yuh from earlier, seh before we even score, so but Central Aggie side trouble. No, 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 we have a good side of the place, so we watch them. Brother, mi seh mi serious, side Netty ball it all ago. Yuh know, seh side part, man. Yeah, because mi see ball that come across. Zone, and this zone, watch it, man. Zone. Zone. Mi glad mi seh zone. Brother. Yeah, madness, I did say, yeah, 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 yeah. You want mi argue people? Weh yuh want mi argue people? I want to give Dinthill pass last year. Yeah. When dem hype up, dem seh bout dem can't lose D Cup. Mi seh mi can ask yuh something. Di same side when di play this last year, we get three love. Three dem touch pass from big bad keeper. No, no matter dem beat KC. No matter if dem beat KC. Brother, if dem go through. You know what I say? KC, KC, KC can't beat dem. That's a if dem go through, you know. KC. Blues. And dem inna a group, you know, group of death dem inna, you know. KC can't, and then all dem, dem inna a group, you know. Oh, yes. You have to understand, when a side a play with one man, yo, a different game. When dem nuh have one man, dem play different. KC did a play round one man. Now dem a play round a team. It's a team KC a come with this year. Watch the big man. You know, have no ball game. It's a one man side dem have last year. This year it's a team. You kill dem last year, brother? So now that's why I kill dem. It's a one man. It's a one man a go and a kill every side. A one man a go and a kill every side. Brother, half of the man gone. Half of the team gone. Yeah. They say Matthews gone? Yeah, Matthews a play for George's. You wanna know? Still a find him. Still a find him. Still a foreign a killer. Yeah. Jazzy side young, yuh know. I'm about to seh dem killer still different from Whisper, yuh know. I'm about to seh di killer, but Whisper hide him. Dem centre back gone to Mitchell. George is remember seh KC a win under 16, much here and under 14. Yeah, man, George, mi seh George versus CC. George is beat CC. Yuh know seh dem a boots up? Idle. Idle dem a boots. No, mi know Idle always. But there's a reason fi boots up Idle. Because Idle have about four man. Yuh see how long Idle miss so far? I know just that. Cavaliers. Dem have a good side, dem have good goalkeeper. Yuh know who side have a good side? And Dante Bakers, that's the one. Check out Compre. The captain from Wolmer's. Check Compre this year, yeah. No, man, I see dem down there, man. No, mi seh check Compre this year. Mi see dem inna pre-season. Dem nuh look bad. Check Compre this year. Dem beat one major, dem beat one major league team out there. I come, That boy name Bashi a catch him kill everything down. Bashi a wicked man. Bashi kill everything. Bashi a wicked man, bro. Come on. Jonathan Grant. Come, Stas, baby. No, dem lose too much baller. Yeah. Remember the match between Stas and Jonathan Grant last year? They hot, yuh know, man. One a done 3-3, man. Brother. Match did hot, yuh know. Last season, Jonathan Grant. Yeah? Dem did train early. Last season, dem that No, dem have a good squad last season, but dem lose whole five baller dem. Yeah, man, dem coming like, dem coming like, dem coming like. Mi seh mi surprised dem nuh come out. Dem post early, seh, yo, dem have the side. Like dem a post pre-season, whole heap a match dem lose. What that? Blows and scare referee. Yeah, that. Referee, yuh want a card? Give him a card. Brother. Mi nuh tell yuh, I side mi think di ball go a brother. That's why mi ask if he score. Hey. So mi serious. Hey, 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 I know, say get some, yeah, I know. Sometimes it take one goal fi score, yuh know, fi start. So, okay, some fi kick it. I said dem time, brother. Periodization. You hear that? You know it. Up, yeah, cool. They put on Justice in the 85th minute. You have to score. Yeah, take off your line. Yeah, boy, I go go. Eh? I go go quality. Nice man, how much minute left? 14. Put 10 pon it. That having extra time too? Oh, no, don't enjoy the game. Ah, oh, still. Yeah, don't enjoy the game. So, unu nuh rate the baller dem. Unu nuh rate Stats. No, no, come, Sean, if you want to go further. We just a go and take in the game. Yeah, man, say it way, say it way. We just a go and take in the game, true love the game. And yuh want go home today? Who that, J-Line? Yeah, man, tough. Move, man. Your son. The ball, dem seh a go take dem. Boom, man. Killer. Teacher. Bambo, I miss him that about. You wanna just come on? Say what that? Who want to say, who want to say just come to school and take a boy girl and go take man game? Who that one? Him not forward or something. Where they now? Him there. We a run go to the ball? No. See him run go so. Oh, yeah, mi see him now, yeah. Skinny one there? Yeah, yeah, yeah. Same bad? A ball, yuh know, same man run. Him too skinny, man. I see him, yuh know, a baller. Watch it. Fight back. Outside. That boy deh firm, yuh know. That boy deh firm, yuh know. But dem buy him. Him big, man. Him big, man. Him big, yuh fret. Big. Big like house. I'm a only man dem a, bro. Yeah, yeah. Quality. He's still there. Him nah challenge him, yuh know. It's like, him can't take it. What dem a go there and dem still a win it? Yeah, we find the one dem put in it. Strong man. It's a lion, brother. By the time, if a six fab a boy deh a go in, by the time the season done, yuh know, the other school. No, no. By the time I said to her, Mi nuh think a six. Probably last year, this could be last year. 7 year ball. So, but I find a good school. But yuh have to have good and bad school. No, if you want a better team, the ability we have, the ability we have, you want a, Yeah, dem do the field. Yeah, dem do the field. Dem wait till the field come way up before dem cut the field. Dem nuh cut it. Kanchan a cut, mek it stay low. Kanchan cut, mek it stay low, mek it thick. Ah, Poopa. Marriott, we a just scruff him, man. Dem kick it and everything pon it. Yuh see mi? Can I play cricket pon it too, man? Bun him pick that. One point, watch out. Watch number 7, yeah. Yeah. I turn bumboclaat one again. Let mi see if mi nah kick it again. Yo, don't mek yuh number 8 kick it. Don't mek yuh number 8 kick it. A big exaggerate. Watch a player, the boy. Don't mek yuh number 8 kick it. Watch a player, this still a try. Program, man. After yuh nah do nothing with the ball. 13, yuh kick it. Half a goal. Test the keeper. Test the keeper, 13. Don't give it. It nuh good. Don't give it. It nuh good. Don't give it. Watch the fucking fool dem. Put it pon the left foot. Bada. Well done, Jaja. Weh yuh put it pon the left foot for? Man, no, one left foot, no, what's that? Ball, National. Ball. Good ball, boy. Skinny youth this a get, yuh know. Right, dig up level, dig up level, yuh know. So yuh can play dig up. Tell her that. Man level yuh have to do. Run him, boy. Boom. Boom, my partner. True coach, man, nobody take your coach and care fi come man down. Bring it on down, really. Back your ball on. Martin again. Yo, under 14. Ball, brother. So mi want dem. Yo, him catch him a fuck. Him catch him a youth. Much year mi come a Maggie, mi never see no cup a come here. Charlemont, mi see cup, boy. Charlemont, mi see Ben Francis. Charlemont, hey, Charlemont, mi dance a window come from where be a window. A final and see a sure cup. And mi go a 3-0 mi get. When that? 'Cause Yorton kill his side, and mi kill Yorton three time. Saint Thomas. Yeah. Down a Dinthill. Mi a seh a sure final, mi go deh a 3-0. Yeah, yeah, yeah. Side I go deh. We win U16 with Charlemont, so mi nuh worry about it. Come like man dem can't win the cup. Seven. It's a 2007. Yeah, we know have Dana, so we have good side. Eh? Mi and Dana play last year. Mi, attacker, mi, Dana and Baba was the three attackers from the area. First round, we done it, we done first round, we scored must about nearly 40 goal finish in the first round. Mi score nine, Dana score about 15, Baba score about 18. First round. Wicked, man, we kill people, man. Big thick Baba. And so him look fi him join the school now. And Baba join the school grade 11 and Baba come in deh. Bigger than everybody else. Charlemont. Baba alone kick the ball him over school, man. Dem time the Little Reds a play left back. Rag Beard inna team. 2010. Rag Beard a one cool youth. Yeah, Rag Beard inna team. But mi tell you about, boy Rag Beard grow, a boy learn ball. Yo, watch out. 'Cause he never too hot. Yeah, he never too hot, hot when him a go left school. But the more he grow, the more he learn. Well, you go to his zone, you know. Have a fame inna the cup still, you know. Yeah, man. Nah, last ball. Yeah, we get a fame inna. Have a bredrin named Chappie. Chappie, man, step. Yeah, man, Chappie, Chappie. Baba did the young youth inna the side, we score a bag a goal. Yeah, man. Baba score a whole heap a goal, man. But Baba, the man, the thing Baba own, yo, to him big. Yeah, man, yuh think Baba, brother, Baba must be about 26 year now. From Baba join Charlemont, Baba look like a old man. Hey, man, when Baba, hey, Baba can stand from here and kick the ball and bend on the post. Baba, he go Dinthill? No, he never go Dinthill. Charlemont. No, Baba play a match. I think he left Charlemont. He left Charlemont go play fi, must it? No, man, he play fi JC too. No, Baba play a match at Oh, Baba, Baba from other side, yeah. A Dinthill, you see? Cheesefield he come from. Forward he used to play. Yeah, no, yeah. Big Baba. Yeah, play forward. Man soldier now, man soldier now. No. Elbow, elbow. Work a bank. And him knock out, yuh know. And from that him fuck up, yuh know. Him just a play and drop down. But yuh did have a next baba used to play. But Marga one, a York Street him come from. Weh carry Dinthill, weh him one carry Dinthill much here. No, man, Charlie. Hey, dem get up! Charlie Mountain pass about Dinthill, take him. Man, he's a captain, Charlie Mountain. Yeah, but him left go Dinthill. Baba played more final for Dinthill when CC beat dem, brother. Now number 7, brother. He used to play for York Street under 70, yeah. Baba did go Dinthill. When him broke him back. Yeah, a two boy weh dem have a bad one over there too, yuh know. Yeah, but Marga one. He want to come, he want to come. Mi tell yuh how no man play. Mi tell yuh how no man play. He play number 3 in play for Dinthill. Yeah, man. Number 3. Number 3 play for Dinthill. Yeah, mig like pitch. Oh, that's in the Baba Yatta, man. The Marga one, that, man. A central holding. What are the one, a striker one, what attack? Yo, mi see big thick Baba kick out the ball and I catch him before he drop, yuh know. Eh? I can't bumbo clat that. Think a joke, man. The man fast as fuck. Dinthill feel likkle inna the broadcast, yuh know, easy fi him. I never know seh Baba play for Dinthill. No, man, when the man play for Charlie, man. Oh, oh, oh. We good and a chat Dinthill go beat Dinthill, yuh know. Yuh hear that, yuh know? No, we draw 1-1. And then when dem come up, we beat dem. Bad boy. Either you dem a killer. Yo, that boy deh a killer. Any game mi a buck all boy. Mi a buck all boy. Him have to come out of the game for the first. Flick weh foot dem. Flick weh foot dem. Yeah, man, mi have a baller, man. When a baller take a care for some baller, yeah, some baller one. Man. He control it good too. He control it good. Good baller, man. I ain't control the whole of the game. I ain't control the whole of the game. Somebody pull him there. Him good, man. Him can take we right now. How much? How much? Him good. Him do enough. Him how much? They want to come out. Yeah, mi know dem age, bad, but we don't want a baller from, we don't want a baller, you know. And you're part of the school and team. A general, you know, a general. Mi know everybody, mi know. When mi run one team, mi know. How much? When mi run one team, all the youth dem break paper, all the youth dem break paper, mi have way mi don't run the youth dem. Mi don't want to more young age. A general, man. So another man a come on. So another international. Yeah, man, him come, want to take in interest a while ago. That's why Jamaica no really reach out. 'Cause dem man full of true pass like mi, so dem can't find him. Can't find national. Bros! Come here, get them genius. You see dem vision with the little boy there. Yeah, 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 keeper. And that them boy in the national. You wanna come on, all go take the ball and just. Morals gone down, you know. Dem full of vision. 11 area. See me and I go man back here. Remember seh dem have one nice under 16 team weh win few years ago, you know. Yeah, man. Last year dem win. Must have last year U16 dem play. Last year September, January. U16 dem play. The school weh we come play with over Charlie Mount there. We look at number 7 boy. What that school name again? Look at number 7 boy. When you play? When you start, who a play? Fleckwood and dem underpants dem a play under 14 a year there. When CC, decide he beat our CC too. Garvey, man. Garvey, oh. And I look at number 7, the boy, dem don't know how far he reach now, but him be Sorry, boy. Come again, come again. Important, you see. Yo, you see, in a more area, you remember a little short boy with the silver boots? How in there? This a live more to Charlie Mount today. Who, Murray? Mi nah go, not this year, not this year. Probably one next, but next two more season. We used to go out with the self, man. Come on, Dinthill, come on, Dinthill. Aye. Oh, I look how you there. Yeah, I see him a play Corner League. Ah, my boy gone for the field. When you again, my boy, when you again? You come back, man. Hello. Hello, hello, for the bench. Hello, can't come on. Stats can beat CC. Pan a good play. Man, take a girl. Especially how dem play so direct. Yeah, pan a good day, dem can beat CC. This, how dem play would be the worst thing fi play against fi CC. The worst thing fi CC play against. Too much so direct and hit the channels dem. And remember seh dem press high now, dem play high. And when dem so high, a play position, when dem know seh, especially the Outside. So a joke, if Alan love him gyal, him a go tek back him gyal, 'cause di man. A Georges. 'Cause yuh tell mi two player from. A just dem two dem mi see. But a only one more dem a probably dem have. Boy, a dem there. 16 a dem there. A national. But a dem ball deh beside Africa. One side, man. Yuh nuh know. Tell your flag, nice game a play. Yuh pussyclaat flag. Hold up flag, waan see ball game a play. Mi just waan see seh score, but mi see di outcome. But dat side look like dem nuh have no attack inna dem. Wow. Watch di number 7. Let mi see where yuh want. Watch di fucking, what this number 7. Madman. Jump in, go jump in. Big man. Don't come. Him try everything fi catch yuh, yuh know. A tell yuh, a di pile a Irwin yuh get to right. Jeez. Yuh nuh get control. All yuh nuh get when yuh flick di ball.